Perakitan telah selesai. Suara mesin jadi halus kembali. Ini sedang di setting wheel sama baju jenggot. Nah, suaranya halus. Biar tua tapi tetap menggoda. Oke, sekian sekilas info tentang pembongkaran zebra, Daihatsu Zebra yang sudah berusia usur. Ini kemarin terjadi kendala gancet di noken asnya, tidak diganti, cuma dibersihkan dan dipoles sedikit, dirakit kembali, dan mobil nyala. Terima kasih, sampai jumpa di lain kesempatan dengan tema yang berbeda. Nah, ini bengkelnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.